siram. Cari dulu ah. Adek, kakak nangis kenapa? Kenapa adek, kakak nangis? Suara. Suara apa? Loh iya, ada suara kakak. Dari mana suaranya kak? Nggak tahu. Kita cari yuk. Loh ini pohon apa kak? Ini pohon apa kak? Bisa suara kak. Tadi kakak udah siram belum? Belum. Coba kakak diambil. Ya ampun, ini pohon ajaib ya kak ya. Bisa ngomong terus dari tadi kak. Iya ya kak. Iya. Bisa ngomong semua. Ajaib banget. Ajaib banget. Kakak dari tadi dengar. Iya. Iya. Ya. Ajaib. Ajaib. Boneka kaktus. Dari mana kak? Nggak tahu.